family chungkhar zarh chungkhar zarhpi si. Cucaah cun tuchun hi Bible pakhat char i sermon phun si loin chungkhar dawtnak ka duh paoh in tlawmpal te ka chim lai. Kei cu tawite ka chim lai ka ti nan caan hi tampi ka hmuh hoi hi caan tampi tang hoi i tuan tuk ṭin kha an thin hung fawn i sinain caan rem ning khan caan kan rak hmang lai. I kan relmi Bible ca khan u le nau hi harnak tuar ṭi dingah hrinmi kan si ti ka si. I Zion Tipil Khrihfabu hi a ka lawmhnak te biahmai ṭhia ka chim lai. Ka lawm taktak chungkhar khar kan i dawtnak hi tu hi kum 30 le kum thum chung kan lut cang tikah kan i dawt ning pakhat le pakhat kan i tlaihchan ning hi ka zoh tikah hin Pathian hi aa lawm ko lai tiah ka thinlung hin kaa lawm ngaingai. Zeicahtiah pakhat le pakhat kan i dawt ning, cun kan i dawt khawh lo hmanh ah kan i soi lo, pakhat le pakhat kan i hua lo, ka ka ṭha ngaingai mi si. I dawt khawh lo hmanh ah hin i rem lo khi ṭha lo. Na dawt khawh lomi khi dai tein um ko, va me hlen lah. Amah um te khin um ve ko seh, mi khi khi Pathian nih duhmi si maw? I ma cucu kan lungput khi si kan kau tuk tikah cun rianṭuantu hrimhrim pastor te nan kan dawt ning hi pakhatnak ah pastor te rianṭuantu nan kan dawt ning hi ka hmuh tikah kaa lawm taktak. Pu Van lio thok in Pu Van cu a duh ah thlacam ah duhnak ah kal phunphun in a duh paoh na kan hruai sihmanhsehlaw kan dawt ning le kan tlaihchan ning le zapi nih nan dawt khawh ning ka hmuh tikah hin ka khuaruah bak hi har. A dang fale nau zong nan kan dawt ning ka hmuh ting kan i lawm taktak. Tukum hna pastor te appreciation day nan tuah i laksawng hna nan kan pek tikah a sunglawi tuk kan nan hmai hmanh khi khah si lo. Cun ca hin ṭial lo hin in a cheukhat chungkor khar cu pastor te nan dihlak tein rak kan leng ta un ti kedan sai te hna khi kan va kal i kedan pakhat cio te laksawng kan in pek na hi ti bantuk ah ka ruah hin ka mitthli khi ha a man i tuak tikah tam tuk mi khi si. Hi tluk in pastor te hngalh loin mi theih lo zong in tam tuk nan kan dawtnak kan hmuh tikah hin chungkhar khar dawtnak a sunglawi tukmi si ti kha cucu pakhatnak. Cun a pahnihnak ah Khrihfa upa hi nihin tiang ah hin kan nih tuanbia hin pakhat pahnih hi bia i ali tlawmpal te i sik cu phung si. Nihin tiang Khrihfa upa nan i dawt khawh ning le rianṭuantu nu upa, hruaitu upa vialte mino Sunday school khuai ah kaimi zong hi nan ra i nan i dawt ning bak hi khuaruahhar bak si. Nan ei mi hmanh khi nan i pe ma pe lo ka thei lo maw khi nan i dawt ning khi maw nan i put mi hmanh khi nan i cheu ma cheu lo ka thei lo ma tluk cu nan i daw. Kan i dawt ning khi meeting zongah pakhat le pakhat biafak in kan chim lo, tlawmpal te bia vei zongah khi kan i rem ning kan i dawt ning khi ka zoh tikah hin cucu chungkhar ṭha taktak hi kan si ti hi ka hmuh i kaa lawm taktak. Cun Zion chungkhar khar kan sinak i pakhat le pakhat cu i dawt ko seh, um ta rih ko seh. Rian kan upatnak ka hmuh tikah kaa lawm taktak. Rian upatnak ka hmuh tikah pastor zong hi rian ka ṭuannak chungah hin ka naule hi thil pakhat khat rian pakhat khat an ngeih tikah thil pakhat an ngeih tikah pakhat le pakhat kan i chimh ning mu upat kan i pek ning rian pakhat le pakhat kan i theihter ning ka hmuh tikah kaa lawm taktak. Cun Khrihfa upa zong hi ṭuanvo kan in pek hna i nan philh sual dah ti lo ahcun minung cu philh hmangmi nan si caah khan voikhat ni cu nan philh pah ve. Mah a si lomi ah khan cun rian nan teimak khawh ning le ka ra kho lai lo tiah secretary sinah ṭuanvo ngeitu a sei sinah thawng nan thanh ning te hna kan hmuh tikah hin ka khuaruah bak har khi Khrihfabu rian nan dawt ning khi mu kan nu le chinchin kha cu chim hau lo. A cheukhat kha cu thlacam hmanh ah hin khonh hal men um ti si maw? Mah tluk tiang cun Pathian nih hin khi nan i hawikomhnak kan i hawikomhnak i thei kan fale zong mah ṭhiamṭhiam si. Sunday school kan i pekmi fa le nau khoi ah kai ah ka bau bak lai lo ti khoi ah zong hi tu hi khonh nan hal pah ti ka theih i kai khawh lo tikah kai khawh lo man information kan i pek ning a ṭha tuk. A hnu ahcun aa pum kho lomi zong hi kaa pum kho lo ee tiah khonh nan rak kan hal lai. Mah tluk tiang khan in Khrihfabu kha khi unau bantuk te i kan i hawikomhnak kha kan tlaihchan i kan rian kha kan tlaihchan si cun kan rian kha kan biapiter si cun kan i dawtnak hi Pathian nih thluachuah pek chin lengmang lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in peknak cu hika i cheuhra cheukhat ti bantuk hna kha cu Pathian thawng si i kan i lawm hei chia ta rih ko sih. Tangka man a kai chungkhar kha zong nih kan dawtnak kai a vun kaimi kha cu Pathian nih thluachuah nganpi kan pekmi ti kha si ko seh law atu bantuk har lio caan ah midang caah tiah kan ti, mi harsa mi caah kan ti, a rami rianṭuannak caah tiah kan ti, innkip lennak kan ngeih tikah hlannak in a ṭum deuh lai kan pe kho lo kan ti lio caan ah tampi kan pek khawhmi zong hi dawtnak si. Atu i phungthluk bia nih chimmi ka si ko. U le nau cu harnak tuar ṭi ding ah hrinmi kan si ti cu mu. Cucaah cun nihin ah Zion tipil Khrihfabu i chungtel kan si hi harnak le retheihnak tuar ṭi ding i chungtel kan si ka si ko cu. I sik ding si lo, pakhat le pakhat i mawhchiat ding ka si lo, pakhat le pakhat i soisel ding pakhat man um lo. Zeidah kan har ti i bawmh ding ah khan hrinmi kan si. Hika hin Khrihfabu chungah unau kan si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi hi cu kan chim duh bikmi a biahmaiṭhi kha si ti kha cucu pakhatnak. South African ram i ummi Desmond Tutu timi hi Pathian bia thiam theologian ti si minthangmi si mah pa nih chimmi pakhat te cu hitin ti na chungkhar hi nangmah nih naa thimmi si lo, Pathian nih aan pekmi laksawng si. Cun nangmah zong hi na chungkhar khar caah Pathian nih a pekmi laksawng si tiah ti. Desmond Tutu nih ti. Ka uar tuk. Nihin ah hin cucu kan fian ka hau. Chungkhar khar i phun lin keimah nih tlangpin ka hei ṭhen mu. Chuahsempi chungkhar khar kan family ki pakhat. A pahnihnak ah community kan church kan community khi khi family a pahnihnak te ka hei ti. A pathumnak ah cun kan ram ka ti tahchunhnak ah kan Laitlang kan ti lai kan Kawlram kan ti lai kan ram khi cucu family pathumnak ah ka ṭhenmi ka si. Family palinak cu kan vawlei universal kan ti lai pali khin a tlangpi in family ka kan von ṭhen hnga. Cucu vawlei i chungkhar khar kan sinak ka si. I kan nih kan ruahnak ahcun kan chuahpi unau lawnglawng ka si lo. Kan pawngkam mi le kan member chung lawng ka si lo. Kan minung hawi amah lo i sermi tiang ka kan unau an si ti ka Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si maw. Cucu langhtermi ka si. I tu chun ah hin kan philh lo dingmi pakhat te cha kan duh hna pakhatnak ah nangmah hi chungkhar khar hi nangmah te naa thim kho lo. I thim kho selaw a ṭhami chungkhar khar kan i thim dih lai cu ti. Kan i thim dih lai. Cucaah cun atu ah hin chungkhar khar cu thim awk ṭha lo. Chas balte hi thim awk ṭha i aa thim lengmang i a peu lengmang khi a kal lengmang mi pawl zong khi tampi an um i an i nuam hlei lo mu. An i nuam hlei lo. Cucaah cun thim awk a ṭha lomi si. Nangmah nih na thimmi si lo, Bawipa nih aan pekmi si ti kha philh hlah. Tuchun ah hin kan chim tawnmi pakhat cu kan chungkhar khar cu kan nih cu kan i nuam lo tuk ee kan chungkhar khar kong ka ruah hin e nan ti ko salam mino zong nih chungkhar khar kong ka ruah le kan nih chungkhar khar kong ka ruah hin cun thi ka duh ti kan chim tawn. Kan chungkhar khar ka rak chuah hi cu mi vanchia ka si ee tiah kan ti tawn. A pahnihnak ah kan Khrihfabu in nuam lonak um tikah thil kal ning hmaan lo tikah kan Khrihfabu hi cu um lo man ṭha do chuahtak ka duh chuahtak awk cu ṭha fawn lo zei ti awk ṭha lah zeihmanh a kaa tel ti lai lo e kan ti tawn. Kha bantuk lungput khan bia kan chim tawn. Kawlram zong atu kan chim lengmang cu vawlei cungah Kawlram i kan chuah i kan van chia tuk e ti kan ti si lo me. Kawlram chung kan chuah hi kan van chia tuk e ti kan ti. Ti awk ṭha selaw cun ramdang kan pem hnga ka dang ah kan kal hnga tiah kan ti. Cun vawlei cung nun hi ka zuam ti lo ah hi bantuk thil ka tonmi hi tiah vawlei cung nun kha zuam ti lo tiang kha cucu kan phun kan zai tawn. Sihmanhsehlaw tu chun ah philh hlah. Na chungkor kha na Khrihfabu na, na ram na miphun na vawlei hi Bawipa nih na caah a sunglawi bik in aan pekmi thluachuah a si ti ka philh hlah. Cucu tuchun ah pakhatnak kan cohlan khawh hau. Ka nu santlaih lo zongah, ka pa santlaih lo zongah, ka chungkor khar mi hawi an law lo i santlai lo bik men si zong hi bantuk chungkor khar le u le nau ngeih hi tiah kan ti tawn ko, pastor zong nih kan ti tawn ko kan lungruah ahcun. Sihmanhsehlaw ti hlah usih, Bawipa nih a kan pekmi a sunglawi tukmi laksawng si ti kha philh hlah usih. Cucu ling lungput cu tuchun an pakhatnak ah Bawipa nih theihter a kan duhmi si ti hi Bawipa bia si. I pakhatnak i chungkor khar hi mu kanmah chungkor khar inn chungkor khar i dawtnak ah hin vawlei ah hin thil tampi kan ton tawn. Tahchunhnak ah David Mok timi pa nih a chimmi pakhat cu na chungkor khar ah hin mu chungkor khar nuam na si ahcun nan i lo dih lai ti. Asinain chungkor khar nuam lomi nan si ahcun nan sining khi aa dang dih lai ti. Cucu nan vun thiam lai tiah ka ruah. Aa nuammi chungkor khar cu aa lo dih ti khi mu. The same khi uniform khin um lai. I lawmh si. Lawmh ning khi sihmanhsehlaw aa lo lomi aa nuam lomi chungkor khar cu lungretheihnak hi aa dang dih. Tuchun ah kan lungretheihnak aa dang dih ko lai chungkor khar ah hin. Keimah zong lungretheihnak ka ngei ko. Nangmah zong na ngei ko lai. Na chungkor khar i nuam cuahmah in vancung khua bantuk hi si bal lai lo zeitik hmanh ah. Na dawtmi na fa zong nih ngaih aan chiatter caan um lai. Ka fale ka naule nih kan ngaih kan chiatter caan tampi um ko. Kan nu le kan pa hmanh khi a chel ah kan ning kan zahtertu kan fahtertu an si tawn ko. Cu bantukin a nuam lomi chungkhar khar ah um ko in kan tuarnak hi tampi um ko hmanh sehlaw. Zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi cu Bawipa hi chungkur kar i ka kaltak awk ṭha lomi si. Ka kaltak awk a ṭha lomi le nangmah nih na ka pekmi laksawng a si caah lunglawm tein ka cohlan ti Bawipa thluachuah a si. Cucu pakhatnak Bawipa bia nih kan cawnpiakmi kan dihlak kan thinlung chungah siseh. I tuchun ah hin kaltak a hmangmi cu mu chungkur khar zong hin kaltak dih ko na hnga tu hi zai hmangmi pawl hi cu kan tam tuk i tahchunhnak kan chungkhar khar cu kan i nuam lo tuk e tiah kaltak awk ṭha selaw a cheukhat cu an um cu kan chungkhar um ko huam ti lo timi chungkhar khar a ummi dok an um cu mah hi na kha cu lu ṭhe ka lu ma u do bu si lo me lu ṭhe ka lu si ti lo nua ṭhe ka lu nua ti kan ti lai ma chungkhar khar um ko huam ti lo ti midung in i va kal midang in i va um ka ram um ko huam ti lo ka khua um ko huam ti lo ka chat um ko huam ti lo ti dang chat i va pumh ti bantuk lungput kha si lo kaltak lo dingmi kha si ti kha philh hlah maw kaltak lo dingin Bawipa nih aan pekmi si ti kha philh hlah cucaah kaltak tu kan si lo i kan nih cu kaltak tu kan si lo a um peng ding le a sersiam tu ding kan si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Cucaah cu na chungkhar khar ah rom lonak harnak fahnak a um tikah kaltak tu ka si lo ingtuar tu ding ka si remh tu ding ka si. Remh ning balte cu phunphun um cu maw si lo ma? Remh ning a phunphun um. Bible ca hin chungkhar khar fale remh ning zong i phunphun um. Pathian bia in remh ning um, fung in remh ning um. Kan hawipa nih chim cu kuttum zong in remh ning um ti maw? Kuttum zong aa tel pah ti maw kha phunphun remh ning kha um. Kan remh ning balte kha aa dang dih lai. Cucaah remhtu kan si. Khrihfabu chung zongah kan duhnak tlin lo caan um lai. Pathian bia chungah kan i nuamh lo caan le kan hlawhtlin lo caan le kan cim lo kan vuai lo caan kha um ko lai. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah philh hlah usih. Khrihfabu cu kaltak ding si lo, a chungah hin kan dihlak a ṭhu a dir ding le a remhtu ding kan dihlak kan si ti lungput hi Bawipa nih thluachuah pekmi si. Zion Tipil Khrihfabu ka lawm tukmi cu kan nu le bia nan ngai kho taktak. Cawnpiaknak ah nan chim tawn, bu dang pum hi ṭha maw? Crusade dangdang ngaih ṭha maw? Ṭha e. Sihmanhsehlaw ka ti tawnmi cu Khrihfabu chung i program um komi le Khrihfabu chung i ṭuan ding um komi kaltak i a dang i va tuahtu kha cu kaltak hmangmi si si lo me. Khrihfabu rian ṭuan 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 bu te le tlamtlinh bu te i a dang bia va ngaih cu kaltak si lo thazaang lak si ti ka ti. Cu bantuk lungput kha nan ngei a ṭha tuk hmailei zong ah philh hlah usih. Cu bantuk lungput ngei sih. Khrihfabu chung i rianṭuan i nuam lo i um, thatho lo in um, nubu thlacam mino thlacam zong kan nih Khrihfabu i thlacam cu eh thlarau lo eh thlacam i thlarau si lo thla na cammi Pathian si mu Pathian si. A dang sin i thla va cam ahcun a nuam tuk eh thlarau tuk eh kan tui tuk eh ti hlah tui ding ah thlacam si lo. Bawipa nih harnak fale na u le nau he tuar ṭi ding ah hrinmi kan si ti ka philh hlah. Cucu na philh lo ahcun na Khrihfabu na chungkhar khar te tuar le inn kha cucu Bawipa nih ṭhawnnak aan pek si cun a donghnak ahcun kaltaktu si loin sersiamtu ah Bawipa nih thluachuah aan pek zungzal ko lai. Cucu chungkhar khar i kan dirhmun kha pakhatnak ah tlawmpal te kan vun langhtermi ka si lo. Khrihfabu zong mah ṭhiamṭhiam si, kan ram zong mah ṭhiamṭhiam si. Nihin ah kan ram le kan miphun i chia tuk kei Kawlram hi ka ruah lengmang i Kawlram hi ka ruah lengmang i a chia tuk i a nuam lo tuk kan i nuam lo tuk kan ti nain vawlei cungah ram ṭha bik si ti ka ti. Hi tluk bak i a chia a khami ram ah hin nu these ram te hna um cu Singapore khi an ram ṭha hlah sehlaw an ṭam chinnak um lo, ar zuatnak zong um lo, vok zuatnak zong um lo, ahohmanh le tama ṭuan ding zong um lo, kan thi dih lai. Kannih cu atu hin ramdang nih kan dawt i an kan kuatmi ka ei chia ta ko seh, dum ah thil kan cin khawh cu mu. Atu ah hin kan biscuit hi a tlai tuk ning cu zeihmanh ngei hlah usih law biscuit le fang lawng te hi thla thum hrawng cu kan i cawm kho lai. Dang ei loin mu mah tluk tiang in biscuit a kan pek. Kan vawlei ṭhat ning ka chim duhmi. Cu tluk tiang in Bawipa nih a ṭhami ram ah kan chiah ko. Asinain zei ruang ah dah chiat kan chim hau ti lo. Sihmanhsehlaw cu a chiattakmi ram cu kaltak ding kan si lo i vuivai tak ding kan si lo i dirkamhtu le sersiamtu ding ah Bawipa nih a kan fialmi kan si. Hi rammi a kan sitermi si. Kan ram hi Bawipa laksawng si ti ka philh hlah usih. Kan Halkha hi laksawng si ti ka philh hlah usih. Zacun kei ka ti lengmang cu kan Halkha hika hmun te kan rak um, Zion te kan rak um, Halkha te kan um hi hmun chia te kan um zong a Bawipa thluachuah mi hngal hlah usih. Bawipa nih pek cio mi ka si ko. Kanmah le kan sining cio tiah kan dir lai. Cu dirhmun in Pathian pekmi laksawng kan si ti kan i hngalh a si ahcun Bawipa nih in sersiamtu dirhmun a thluachuah kan pek chin lengmang ko lai. Kan fale zong hi mu tuzing ah khan Dr. Lalpek Lian nih kan cawnpiakmi khan a chimmi cu vawlei cung i rum ngaingaimi ho su nan thei hnga ma ka ti ve si. Atu lio vawlei cung i a rum bikmi cu Elon Musk si cu mu. Ani cu pasarihnak lawng si tu ah Bill Gates cu. Cu Bill Gates nih timi cu ka fale cu eh cu bantuk kha bantuk ka pe hna lo ti zei ka chian zong nih kan ti ve cu ka fale ro ka pe hna lo ti a ti. Nan nih cu nan van ṭha tak kan nih cu kan van ṭha tak. Kan nu le kan pa nih hin kan tuahmi vialte kan fale nan caah dok a si tiah an ti i mah thok te khan rian ṭuan kan huam ti lo. Poinak so zeitik dah kan hmuh lai ti phun khin kan um. Kan van ṭha ngaingai Pathian nih kan dawt sihmanhsehlaw ka kha aa dannak pakhat cu an kan dawt ve atu zong ah hin mu nupi va ngeih te hna zong ah hin ramdang mi te hna nih hin kan fa kan nau hna um hlah na zeitin dah fa kan ngei hnga ti ka ruah tikah khuaruahhar ko. Tan dok hi kai tuzing thawng ka thanhmi zong kha HCMF nih nupi ṭhit tikah sa tam tuk thah i kan duh lo timi kha mi hi dawk kan hmuh cu saloma kan sining hi dawk kan hmuh cu atu na u na nau um hlah na selaw vok hlan ah mu vok pakhat khat ting nga si cun na pakhat khat ting hra si ting hlei nga ting 20 khin in arsa le phunthawh kha silole arsa le phunthawh ei ti ko si mah pahnih te kha kan hman khawh cu mu atu ahcun na hi ting 30 si cang vok hi ting hlei nga sang ting 40 le ting nga sang zeidang vialte kan in zaangfah dih na phunthawh le arsa te lawng kan pe ko tiah kan ti na solo ting 40 le ting nga sang kha ka nau le ka hin ting 20 tal a chiah min um ma tu hi nupi ṭhitnak ca tiah ting 20 tal a chiah min um hnga ma ka pa ka nu ting 20 te ka ngei ting 20 le ting nga te ka chap piak ti sa cun an i nuam tuk lai a zeihmanh um lo bak an dihlak kha ka u nangmah nawl hei ti mah bantuk cu dah kan si cu maw hi kha kan i dawtnak a sunlawi ning hi kei chim duh bia ka si u le zong nih cun e ka naute rian ṭuan lo e cu bantuk e ti um lo khan kanmah nih town kan rak lak dih ko lai ti ka si kan i dawtnak he a sung tuk lai mi hi cucaah cun ruahchannak kan ngei ve an tuah tiak tu hna nih khan midang daw ve hna seh ti kha si ko cu si lo ma midang daw ve hna seh cu bantuk chung kan um lio ah hin mu tlawmpal te cu nan i ralrin do hau mi cu e u le nau le a dangdang pawl i vei mi si cun nu le pa zong hi mu kan i dang cu pastor zong hi chel caan ah dawtnak kan ngeihmi hi mi cung i dawtnak kan ngeihmi hi Pathian nih theih fapa le ca i nupi kan hal ahcun pastor kan sin an hngalh ko hi mu zeihmanh kan ngei lo hi hei ti a tlawm khawh chung kan la na seh ti phun i bia hi chim anmah fapa anmah fanu le va hal vial ah khan cun a pu um i a pi um in mah nawl hei ti ṭhan ah mah bantuk pastor zong kha a thli te khan in fung in din ten tuk pah ding an si ka te mah tluk cu chim duhmi cu dawtnak hi bantuk kan i dawtnak tete thil hi kaupi thil kan ruah i kan in tuar ti kha Bawipa nih duhmi ka si ka chim duhmi mi cu mu hi u le nau cu harnak ing tuar ti ding ah hrinmi kan si tikah ka chim duh bikmi ka si kha kan in tuar tikah kan u le nih an tuar tikah an tuar ve nangmah na u na nau nih khan nangmah nih mi na va hal tikah na fanu an in hal tikah khan e man kan manh na seh an u an nau pe um ko cu atu han a poi ngaimi thil pakhat cu ka theihmi thil pakhat te um zeidah si ti cun i halnak um paohpaoh hin an chungkor kha ramdang ummi num ma ti hal si ti si an um lo ti sa cun ah zaangfak tein si ruah dawh un hau hei ti phun ki maw an um ko tiah khan cun ti khawh si ti phun kha ramdang lei zong thawng hei thanh dawh un hau lai tiah ka ruah mah bantuk pawl hi tam tuk limit rak tuah rak bawm tuk ti hlah hau ti bantuk hi maw ana ka ti lai lo maw ti kha cu ṭha lo mi si chim duhmi kha bantuk kan i dawtnak tete le i daw kho ding tiang i vawlei khuazakip i kan um zongah harnak tuar ṭi ding i hrinmi unau kan si Bawipa thawng si kan Pathian min thangṭha ko seh zian an i lawm lo kan i lawm lo keu na hi hi mah tiang pastor ka ṭuan i ka fa ka nau na hi keimah nih ka fale te Pathian dawtnak tein zumtu hna le Pathian nih hmang in a cawm na i tleitlah dirhmun an dei ngakchia bik tling tling tlah rih lo atu ah hin zeihmanh ka ngei ti lo zeihmanh ngeihmi zong ka ngei lo asinain nihin ah ka u ka nau ka pawng kan um tikah na lungre thei hlah zeipaoh herhmi kan in bawmh lai tiah u le nau nih an von ti khawhmi aw kan von theih ah khin u le nau hi cu ee zeitik hmanh ah harnak ton i harnak tuar ṭi ding hrin ṭimi kan si ko ti Bawipa bia hi a hmaan tuk ti Bawipa lawmh lo in kum kho lo maw cucu tu chun ah hin kan i dawtnak a ngan tukmi Bawipa nih a langhtermi kha philh hlah usih law ti kha kha a tawi tete in pali donghnak ka van chim lai pakhatnak chungkhar khar ah hin pi le pu kan biapi tuk chungkhar khar atu hrinmi u le nau chung chungkhar khar pi le pu kan biapi tuk Abraham hi a pa hi Terah si Terah nih hin Abraham a chuah lio ah hin vei tuanbia sum Bible tuanbia si lo mu Bible background tuanbia si Terah nih hin bawi a si i a hawikom pawl nih an timi cu siangpahrang pa sinah Terah hi vuanci si a fapa chuak dingmi hi hmailei kan rian te hna kan changtu ding si ca na thah lo ahcun ti an ti i a fapa a hrinmi ho dah si a fapa cu Abraham si cu kha Abraham kha na thah lai ti an ti i thah ding an ti lio ah lungkua chungah thuh lungkua chungah thuhter in ruah ruah ti zeimawzat lungkua chung i thuhter hnu ah khan Sarah nih a ruahmi cu Ka fapa hi a pu Noah sinah um seh tiah ti a nu a pu Noah sinah va chiah ti ka si. Nan khuaruahhar lai keimah zong ka zum lomi hi tuanbia si kho lai lo ka ti. Zeicahtiah cun Noah in Terah cu chan thum chan li chan nga chan ruk pi khi si cu. Mah si chan ruk nu i hrinmi Abraham kha a pu Noah sinah va thiah cu kannih cu tuan kan putar hmanh nung ti lo cu mu. Kan pu le lawng an nung a si kho lo ti ka rak ruah. Asinain Noah kha kum 900 leng nungmi si cu. A sau tukmi rak nungmi si a hmaanmi si ma kha. Mah tikah a pu sinah va chiah i a pu Noah nih khan Pathian bia cawnpiak i miṭha miding Bawipa lungtongtu pa si ti kha Baibal nih cawnpiakmi Noah nih khan a cawnpiak ruangah Abraham hi Bawipa a ummi le Pathian nih zumtu vialte pa dirhmun tiang i a chiah khawhnak hi a pu ruangah si ti kha si ko. Cucu kan philh lai lo. Cucaah tu chun ah hin pi le pu le hna nan biapi tuk ti kha chim ka duhmi si. Tuchun ah zeihmanh an tuah kho lo nan parenting education kan tuah lengmang i mah zong ah an in cawnpiak lengmang cang hna ṭha ngaingai. Pi le pu nih tu le dawt hi sunglawi taktak. Keimah zong hi tu ka ngei rih lo i ngakchia inn pawng hrawng ka hmuh na hin kaa khat an sik na zong ka duh lo. Khi ka dawt tuk hna ning khi ka chim duhmi cu pi le pu hi fale nan dawt tuk hna tikah khan nan palh sualnak kha tampi um lai. Ralrin ka hau. Sihmanhsehlaw nan dawt le dawt lo kha chia ko seh. Nan duh piak bik ning le thluachuah nan hal piak dingmi cu ka tu hi Bawipa hngal selaw Pathian hngal selaw chungkor khar ah a chuakmi a si hi zei ruang ah dah si ti Bawipa nih a chuahter hnawhchanmi hngal seh ti saduhthah he na tu na fa kha na cawnpiak i lam na hruai si cun na caah thluachuah an si lai ti kha philh hlah. Cucu pi le pu tuchun ah kan biapitnak kha tawi tein pakhatnak ka van langhter. A pahnihnak ah nu le pa kan biapi tuk. Nu le pa biapit tuk ning hi nu le pa nih fale hi a tampi ka chim lai lo. Jacob kha Jacob le Esau kha a nu le pa cu Isak le Rebekah an si. Rebekah le Isak nih hin Jacob le Esau hi an zoh hna tikah hin zeitik hmanh ah an dirhmun kha an philh lo. An sining te kha an philh an philh lo, an cinken peng hna. Kannih kan fale ah hin san a tlai lo domi hi kan dawt hna. San a tlaimi cu Pathian nih thluachuah pek hna tiah anmah an va kal ko hna seh tiah kan hei ti hna. Jakob le Isak kong ah khan a nu le nih an timi cu san an tlaihnak zawn kha an zoh i san tlaih lonak zawn kha an zoh i san an tlaihnak zawn kha ṭhangchin dingin an bawmh hna i san an tlaih lonak zawn kha san tlai dingin an bawmh hna cu. Cucu nu le pa i rian a si ka hei chim duhmi mu. Cucu pakhat. Cu lawng si loin Joseph kha mang a manh lio ah khan pa Jacob nih khan a timi cu a u le a nau vialte nih mang manh thiam pa tiah an nehsawh an unau lakah Jacob hi mang a manh tikah hin u le nau vialte zei bantuk thil kan tuar zongah hmunkhat te ah tuar ṭi ding kan si ti lungput an ngei lo u le nih. Mang a manhmi an zoh tikah an thinhung. A pa hmanh ka thinhung ve ma cu mang cu na manh na manh ve. Na nu le na u le na pa le na nu le nih hin ma an ka biak lai tiah na ruah tiah a pa nih ti ve ko. Asinain a pa nih philh lomi cu hi ka fapa hi a sawsawh si lo chungkor khar caah hin Bawipa nih zeidak tuahter a duh lai ti a hngalh caah a bia kha a philh lo ti kha Baibal ca chung a um maw? Cucu Jakob kha Jakob nih a philh lo i thil pakhat khat a tuah tik zongah a dawt chin lengmang, a dawt chin lengmang. A u le nih an huatmi khi dawk a pa nih dawt chin lengmang cu. Kannih cu chungkhar khar ah hin kan huatmi hi kan huat dih hna kan dihlak in. Ma cu kan su remset lomi kan huat dih hna, kan dawtmi hna le kan upatmi hna paohpaoh hi a tumtom a tlangtlang in kan fuh hna. Mah bantuk kha si lo. Jakob cu a unau nih an huatmi bak kha ani cu dawt kha aa zuam i Pathian sin i chungkor kha ca santlaimi si ding kha aa zuam. Cu lungput kha biapi tukmi si ti kha philh lo si. Tuchun zong an tlawmpal te Jakob le Isak cu ro kong zong ah kan zoh hmanh law ro kong ah khan a phun phun in hlennak a hung chuak i a donghnak ah a pa ro kha co lo tu ding nih a co. Isak nih co. Jakob nih co, Isak nih co dingmi kha Jakob nih co. A thinhung an i ral. Sihmanhsehlaw Jakob thinlung ahcun u le nau ral phung si lo tiah a dong tiangin a nawlmi lungput khan nan hmuh lai maw? Ka u ka ngaithiam ko tiah ti peng. A donghnak ahcun ngaihthiamnak tiang nan tuah. Tuchun zong ah hin tlawmpal te mi hi thazaang lak ka duh ngaingai. Kannih ram zong ah hin Pathian nih kan dawt nu le pa hi thluachuah kan chiahpiaktu an si. Ro ngeih lo hi a ṭhat lonak pakhat cu nu le pa an thih tikah fale san kan tlai ti lo. Ro ngeimi nu le pa ṭhatnak cu fale santlaihnak si. Asinain a ṭhat lonak pakhat cu a hnu ah ro hi cuh fawi te mu. Ro hi cuh fawi te. Atu chun tuchun ah hin kan ram ah hin a um pahmi ti ka lung ṭha lo ngaimi cu nu le pa nih pekmi ro nangmah nih macun na co lai macun na co lai ti thi hnu ah ro kong i pakhat le pakhat u le nau bak hmunkhat te i harnak tuar ṭi ding i hrinmi nak ah harnak tuar ti lo i biaceih zung te nai kan chuahmi cu poi tak ti. Poi tak si. Kan cung an tlung lam hram seh. Zion unau chungkor kar an tlung hram hlah seh. Zeicahtiah cu bantuk lungfah kha um kho ko. Vawlei ah hin na co nga lo dingmi na co tiah ti ding kha vawlei ah hin um kho ko. A ṭha bik in a donghnak ahcun Isak zong nih a nau Jakob kha ningcang lo in tiah a ti nain ningcang lo si lo cu. Pathian a rak hngalh ruang le a upa sinak te hna a zuarnak kong te hna a donghnak on thiam tikah e kei cu mu santlai lo te ka si santlaimi ka naupa nih roco mi hmaan ko ti a donghnak ah ngaihthiamnak a ngeih khawhmi lungput kha thluachuah chungkhur khar an si. Tuchun ah hin kan nih cu si lo pa le zong nin si ko kei nu le pa a cheukhat nin timi hi a hmaan lo tiah ti i an timi um zohkhenhtu do kha rawn pek hna hi ti bantuk mu. Tahchunhnak ah Falai si zongah chungkor khar i zawtfah dam lonak in nu le pa zohkhenhtu ti nang kan zohtu kan thi tiang i kan ruak kan fimtu na si caah inn le lo te hi mi co ti timi nu le pa nih rai in ngei cu. Kannih kan Lai phung ahcun fapan hniang bik nih ro co ding ti ka si. Upa bik nih ro co ding ti ka si. Ro vialte ti hi aa tel le tel lo cu ka thei lo. Pek ve ding si ko sihmanhsehlaw falai le kha bantuk i dawtnak i nu le pa cung i dawtnak ngeimi sin i pek ve timi zong kha a hmaan lo tiah a dik lo kan sining si lo ti khawh si lo. Dawtnak timi ahcun kan dihlak hi dawtnak aa hrawm ding kan si ti kha cu chungkhar khar sining ka si ko. Khakha kan dihlak kan philh lo dingmi kha pakhat te van langhter ta. Cun tlawmpal te ka van chim ta rih lai. Chungkhar khar ah hin fale nu le nu le pa le fale i dawt hi cu a fawi tuk. A fawi tuk ti cu chuah vei tak si tuk ah mu keimah zong ka nau ngakchia bik i zu ding. Nihin tiang bak hi mi zong an hmai ka khah lo caan hi tampi um. Ke camping tiang hin ka kaiter, pastor inn ah ka riahter. A phunphun bak in Pathian bia ka cawnter. A donghnak ah hin cun a ngah ti lo i Pathian bia in keimah nih ka cawnpiak thla ka campiak ngah lo. A donghnak ah hin a herhmi pek in kan cawnpiak ngah lo. A donghnak ah cun hi tiang hin ka cawnpiak hi. Hi ka hman ve cu hi chel ah cun pastor kut i pin ngai ve cu mu chel ah cun zeiman khi a tongh bal lo tikah khan a thinhun i pin ah cun a pin ngai cu ma si. Ka si hei chim duhmi cu mah bantuk sin asinain mah bantuk hi bantuk minung hi cu a vawlei chuah hi bantuk nau ngeih le ngei lo cu te kan ti ko hna hin chuahpi unau taktak le thisa timi ka cu a donghnak ah zaangfahnak thinlung a tlau lo cu tlau lo mah kha thinlung ka um peng lengmang cucu chungkhar khar kan si caah hei chum duh bia ka si kha kha ka cu a har lo na u na nau hi na huat zongah i rem ṭhan a fawi te ko lai asinain a har taktak mi cu thisa kha si ṭung lomi chungkhar van sinak chung a har ngaimi hi nu ei pa ei hei ti bantuk nupi le va hei ti bantuk va le fa le nupi le va sorry ah fanu le va hei ti ko si mu fanu le va cun fapa le nupi ti bantuk pawl dawt le zawnruah taktak le inntuarpi taktak hi Bawipa nih kan fialmi dak si ka si na u na nau cu mu na thin an hun ter lai na fanu cu nangmah bantuk minung kan zong um hlah na ti lai tlawmpal zan ah na lungre thei lai sihmanhsehlaw na nupi sorry na fanu i a va na na fapa i a nupi ti bantuk pawl thisa khat a si ṭung lomi pawl i dawt le mah he i rem ṭhan a har tukmi thil kha i zuam u tiah kan titu Pathian cu cu cucu i zuamnak in tuarpi ṭi ding ah khan dawk hrinmi kan si tiah Bible nih ti cu tuchun ah Zion Tipil Khrihfabu zumtu u le nau hna cah kan duh hna kan fanu kan fapa kan hrinmi hna tluk bantuk te khan in kan fapa nupi kan fanu i vale kha kan dawt hna lai ti cu har ngai nain ka fanu si cang ka fapa si cang aa lawmhnak ah a harnak ah tuarpi tu ding ah chungkhar khar ah hrinmi kan si ti Bawipa bia i philh hlah ti ka ca kan duhmi si cucu kan philh lo ding kha biapi tak Naomi ka uar tukmi si a fale Kilian le Milian le Kilian an thi i Orpah le Esther cu amah a fale nupi le an sin an theih ko kha. Midang pi bak an si. Sihmanhsehlaw a dawt tuk hna. Pathian bia cawnpiak hna, a dawtnak hna le a zawnruahnak hna hi mu chaw le va tampi a ngei lo nain Pathian bia an si cu. Pathian bia an si. Nan fale hna hi mu Pathian bia kha ser ko hna u, Pathian dawtnak ser ko hna u. Pathian dawtnak chung an ser ko hna u. Cucu dawtnak lakah dawtnak sang bik a si ko. Ka pa ka ser bik nak i a sang bik hi ka daw kho lo. Pathian dawtnak a hngal lo ka ti lio ka lungfah lio zongah zeihmanh a ca ka tuahpiak kho lo. Ka tuahpiak bik a ngan bik ti ka ruahmi cu Bawipa bia ka siaherhmi ka si. Ka nau zong ma cu ṭhiamṭhiam si. Bawipa bia tling tein sernak he rian ka ṭuanmi hi ka ṭuanvo lakah a ngan bik si ti kha kei cu ka ruah. Cucu lungput he na u na nau cungah dawtnak in tuarpinak na ngei si cun thluachuah aan petu Bawipa si ko lai ti. Thluachuah kan petu Bawipa si ko lai. Naomi le Orpah cun Orpah a kal. Zalong tein va kal ko, nang cu va ngeih khawhnak nawl na ngei cang, fa ka ngei ti lo. Nang cu na luat cang. Asima sihmanhsehlaw ani cu Naomi cu Ruth nih cun a ti cu duh bak lo. Nangmah kaan zulh lai na Pathian ka Pathian si lai. A ti i a dong tiang in a nu taktak hmanh si lo i a va nu hmanh kha a dong tiang i cawm khawhnak cu chungkhor khar i inn tuar ti ding i hrinmi an si kha an hngalh caah a si. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Nan u nan nau hi ma cu hngalhter kha biapi ngaingai. Kan u kan nau hngalhter kha biapi ngaingai. Ramdang i ummi kan u kan nau hna zong hi mu an thei lo tu hi an thei lo kei ka nau lakan kan kan ṭhat lonak chimi cu ṭha lo nain kan nau le nak ah hin kan fanu kan ka farnu nih kan nu le ka pa zoh hna kan ni he kan nau le dilang na kan zoh kan naupa pakhat hi ṭuan kho ngaimi ti kho ngaimi um ve nain chungkhar ah innak harnak tuar ṭi ding a hrinmi kan si ti a lungpem kho tuk ve rih lo. Mah si mi nih an kan ti tawn khi tluk i rian ṭha mi le cu rian ṭuan mi zeidah an tuah piak na zeihmanh kan tuah piak lo asinain kan kan lungre thei lo a kan tuah piak tu cu Bawipa si ko ti vawlei ah hin mu na zumh ngaimi minung nih na caah rian ṭuan lem lai lo nain na zumh lomi zong kha na caah rian ṭuantu Bawipa thluachuah pek ko lai chungkor kha nun i hrawm nun cu cu a si cucaah nun na hrawm tikah santlai lomi zong khi nun hrawm na caah santlai bik ah Bawipa thluachuah pek khawh Na uar bik minung zong khi nun hrawm nan thiam lo ahcun na caah santlai si lem lai lo. Khrihfabu chung zong ah cu kan si ko, ram le miphun zong ah si ko. Kan uar tukmi hna le kan duh tukmi hna le lian ngan sang tuk kan zohmi hna zong hi nun hrawm a thiammi an si lo ahcun caan saupi Pathian nih a nung a ṭhawng dirhmun ah a chia hna theng lai lo ka cu Pathian bia si. Sihmanhsehlaw santlai lo te zong kha nun a hrawn thiam i chungkhar cingla rualchan unau kan si vawlei ah hin kan ram ka miphun caah hin cu bantuk tuar dingah hrinmi ka si ti aa hngalmi nun cu a dongh tiang in thlum alte thluachuah petu Bawipa si ko cu ta. Sumal tein thluachuah petu si ko. Kan nu le tar a cheukhat Khrihfabu kan rak thawk ka in kan pa le Khrihfabu rak thawktu nihin tiang i kum hong luan cuahmah thlanmual nan liam lai tiang zong i thlum al te i mithmai pan te i nuam te i um khawhmi thlum alnak hi Khrihfabu ca hin ingtuar ko ning ti lungput kan ngeih ca dok su nan ngeih ca dok si cu cucu lungput cu Pathian nih thluachuah pekmi si ti kha cucu kan philh lai lo na fa ei a hlei in tu chun ah hin Laimi nih kan rian ngan bikmi thil pakhat cu nu ei pa ei fa ei kan ngeih sual a si ahcun chungkhur khar ah nu ei dirhmun fa ei dirhmun i hrin kan si harnak tuar dingah Bawipa nih kan hrintermi si tikah philh hlah usih. Cucu lungput cu biapi taktak mi si. Ngakṭah balte hi kan dawt tuk hna tikah hin kan zaangfah tuk hna tikah khin zaangfah thiam ka hau mu. Kei zong ka far pakhat ka far i fa pakhat kan sinah a um cun ka ka nau i a fa pakhat kan mah sin an um i kan dawt tuk ve hna. Nu le pa ngei lo te dirhmun te nu le ngei lo an thih tak hna te ngakṭah dirhmun te an si tikah kan dawt tuk hna. Pathian nih kan zaangfah kan fanu te cu voi tiang zong ngah ka dang tiang zong phan ko. Kan fapa zong nihin tiang hi kuka phanh kan thei kho lomi zong um ve. Cu bantuk si lungretheihnak i thil tampi um. Nun i hrawm thiam hi biapi tuk ti kha ka chim duhmi. Cucu hrawm ding kha Bawipa nih a kan fialmi a ngan tukmi si ti kha philh hlah usih. Kha donghnak bik ah fale nih nu le pa le pi le pu cungah hin ṭuanvo ngan tuk kan ngei ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Khoi tu chun ah hin tu tu zarh ah kan kan in chimh hna kha na pi le na pu ka pu kan dawt tuk ka pi kan dawt tuk tiah voi khat tal nan ti na lai tiah nan ti na ma? Nan lih chim hlah mu nan ti hna lo cu. Nan rak hna tarpi nih nan hei ti hna mu cheu cu. Ka pi ka pi nan ti tar nu cu foi lo nan hei ti nan hei zai cu. Nan mah zong nan tar te lai foi lai lo cu mu. Cucaah cun thluachuah pek ka hau. Tahchunhnak pakhat te donghnak bik ah Timote a ṭhannak le Timote nih Pathian biatak chung i kar hlan khawhnak cu a pi Louis he an zumhnak ah khah caah a si. Chim duhmi cu an tuar ṭi caah a si ti kha si mu. An dir ṭi tinak kha si. An kal ṭi tinak kha si. Na pi khi santlai lo tiah ruat hlah. A ṭhawnnak le a thil ti khawhnak hi i hrawm ve hmanh, na pu khi i hrawm ve hmanh. Thluachuah an petu Bawipa si lai mu. Thluachuah an petu Bawipa si lai ti kha cucu philh hlah. Cun pi le pu zapi ding si lo. An mualphonak le an tlamtlinnak vialte hmaimil ding kan si. Noah zuri taklawng in thlam chung a it. A fale hna cu Sem, Ham le Japheth an si. Ham nih cun a hmuh le cangka te phir a tli. Mah bantuk tlik kha zap tak si mu, hrawm lo nun si mu, nan thei ko lo me. Hrawm lo si. Tlik tak. Sem le Japheth nih an ra i puan kha hnulei te an khu an khuh piak. A lungfim tikah hodah ka tuah ti theih tikah a fapa le pathum ah pahnih nih an tuah ti ka thei. Pakhat nih tliktak ti ka theih. Zamtak tu kha cu nan sal si lai tiah thluachuah pe lo kha. A khuhtu hna thluachuah pek hna kha ti. Zei ruang dah thluachuah pek hna? A pu i ningzahnak kha an hrawmpi ve caah a si si lo me. Anih cu a tlikpi, a tliktak Ham nih cun a tliktak, tliktak lo tin hrawm tak. Cucaah cun tu chun ah hin kan dihlak a donghnak ah family Sunday ah hin pakhat te a min chim lo khan cun a ṭhat lai lo caah sia bei nih Holy ram hmun nih min chim lo in a chim a ka ti sual lai. A min chim tu kha hitin si. David Ogden timi American actor pa nih kan i chimmi pakhat um. Cucu timi cu zeidah si ti cun chungkhar khar sullam cu a ti aho hmanh i kaltak lo. Zaangfah tein ka zul tau dihlak ah aho hmanh i kaltak lo. Aho hmanh i philh lo. Seh ma cu si e ti kha cucu David nih chimmi kha philh hlah usih law i kaltak hlah usih. Tuar ṭi usih, i philh hlah usih, dir ṭi usih. Bawipa nih ṭhawnnak he thluachuah kan pek lai. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak pek usih. Amen.